Pinila so video lo nali tumpana ki wan pila bangke PMMBY scheme of taxi na wan pig lo labang so scheme ko son si ka apply nang ji la pen ko an anse ale ki long ji la pen documents ko PPC nang ji ma la so details la bangke non nali tum la so video long si thek pon long iko aprang si cardom kadu ka ve kar British 2.0 YouTube channel long ke langara do ana fans tame nali tum la so YouTube channel long na ko bin mila ko chingol ka subscribe ko la pen video nali tum share pon igon tani non pathek pen PMMBY scheme of thakleประเทศเป็นจะทันปนนังละเป็นหลังปนนังตอนนี้นอนประเทศเป็น PMMBY ละบังสุสกีมาพุทธักจะทันปนนังละเป็นหลังปนนังละเป็นละบังสุสกีมละบังเก PMMBY ผู้สิ short form เป็นผู้ดำน้องสตามินันตุมละ full form เป็นหลังปนลบผู้ตั้งที่ประธานมนตรีวันดายุสนาผู้ละบังสุสกีมาเมนละบังเกlapen labang so scheme ko son si ka apply neng jima lapen ko ma tum si ka apply long jima lapen ali ko an si ke long jima la so puthak sta me non nang li tum ma fan la so video long nang than pachini ponik po lapen ka apply neng ji ta ko son ma la so puthak sta me ni li na li tum ma fan pathek pen la so video long nang than pachini ponik po tang te non pradhan mantri matru bandana yosna mate PMMBY labang so scheme puthakle lang polona tangde chethan polona laben screen alo nali tum thek ponlong ikpo la hello details pen ki tok pon alulo pradhan mantri mantru bandana yojana mate PMMBY scheme details labang ke objective labang ke provide parental wage compensation to pregnant and lactating women to enable adequate rest before and after delivered mate labang so scheme labang ke kapanong pon labang ke pregnant abang phi lapen pregnant det penon pregnant det pen abang phi tum stamil labang so scheme ali bang long dun ikpo lapen lahai bang lang ponang nelo la nali tum chini pon ikpo labang so scheme labang ke koma to man si kapanong pi ma lapen labang so scheme jong si apply ji pulotang te ku PPC dak kinang jima la so puthak lang pononang eligibility criteria puthakle nali tum dak thek ponong ji lapen women age 19 or above mate ala ke apply vek ji abang phi labang sorta labang ke 19 kali pulote 19 pen aki ong atum nang ji lapen applicable for the first life birth mate daki cheng si osofan amhang kapathek jola tum si long po lapen ason thak si not employed by the central state government or PSU receiving similar benefit lapen labang su scheme jong se central government lapen Assam government pen lapen kaprek ali jong si hola ka apply vek ji abang phi bang long dun bom plote estivet labang su scheme pen ka chingbar son scheme do plotang te alang litum labang su scheme bang ke apply long lelo lapen for the second child benefit only applies if the child is a girl jong si non puthot osomar jong si bahini lo lapen kicheng oso jong se pin so lapen non aphi jong si arlo so plote na litum la so scheme ali stami puthot apply dun long la jong si non second child jong si arlo so plotang te labang ke apply long po pin so plote labang sol le bang ke la first kicheng oso apartment sidak bang ke apply long chot lapen puthot dotla application must be within 730 days from LMP or 460 days from childbirth nalitum labang so scheme labang ke oso amhang thek that pen 730 days aphitan ta nalitum apply dun longji labang so alle labang ke lapen benefit mate ali ko PPC ke longji ma labang ke nalitum thek pon long exi jongsi pregnancy woman pulo tangte dak 3000 ki cheng hot long ponik po athema check up la hainang kokji lapen deliver so jong se amhang thek alo pustami suri thom lo long ikpo lapen suri hini labang ke nali tum dak thek longji birth register and first cycle and the immunization BCG OPV DPT lapen hepatitis B lahai aphan putha dak suri hini labang ke long ponik po kadu ka pen pangrom pet pen suri for tangka labang ke long ponik po first child labang ke kicheng si osopan lo lapen jong si
hala second child jong si arlo so prote puthot nalitum 6000 mate suri troga tangka nalitum long tulak labang ke nalitum arlo so prote long ikpo jong si second also tami pinso prote labang so ale bangke nalitum apply do nong lelo mate long lelo lapen documents ko PPC kinang ji labang so scheme fan jong si apply dun pulo tangte nalitum long Aadhaar card do nang ji lapen bank account mate post office bank account tami do nang ji lapen labang so bank account labang ke Aadhaar card pen killing tang do nang ji lapen MCPR lo nang ji mate mother and child protection labi busy card popudo so cards tami nang exi lapen age and pregnancy proof mate arta lapen pregnancy proof labang so documents tami dak nang ji lapen child birth certificate and insemination record lapen also birth certificates tami dak nang exi pusi pupon lapen ka apply nang ji labang ke nalitum online process labang ke lasono nalitum la pmm.wcd.gov.in labang so a website long dabang po amoni likiching ko nalitum hanapik lang pon a website lo lapen non nilitum masang citizenship tambang ke apply long le labang so apply ji pulotang te nalitum te bokhat la Anganwadi center mate Anganwadi along ke claim dun abang fiat tum hansi contact nang po alang litum si online a process tami claim ik po lapen offline a process si tami alang litum si claim po nik po jolalo la si labang solli labang ke kumama si long malong lima nang litum kumani lab kilong tang doluma avima labang so a video komena long tan pachini ngon lapen a scheme website labang ke la hello nalitum jong si apply igalo pulte nalitum labang so scheme a website official website long wang penalitum la track status puthek longsi labang so dim la track status pa dim bear pendak nalitum ke apply hot la nalitum registration mobile number along stami beneficiary ID mate mobile number pe stami nalitum dak pen login ponik me jong nalitum apply igalo pulo tangte login penalitum lang ponik me jong si apply pelang pulte alang litum la Anganwadi long ke claim abang pi atum han contact ko alang litum labang so scheme bang kena apply people lapen alang litum sila online pen si apply long chodi offline online non nilitum son labang ke citizenship mate public atum bang ke apply dun long le mate apply un jalalo la si prabjin penalitum la soli jong si endonji pulte prabjin pen apply gon lapen labang so a website long wang lo pulte nalitum dak login thek longji dak login long ber lo pulo tangte la dak pen user ID la pen password la bangke ke donang chikinang so la bang so user ID la pen password la bangke Anganwadi ke claim abang pietum long si la bang so user ID la pen password bangke long chodi jong si la so user ID password jong si long pulte nalitum mina mas tame la dak pen apply ponik melo sipini ya video long bangke la short information na ki wan pi bangala ancholo la si komane jong sin non pregnant do bom la pen non akimi kumane jong so amahang kapetek bang do pulo tangte labang so alle bangke nalitum kacu endo nengji labangke kenang sotlo la sipinia video labangke la ansin nili kang ton ponik po do mithak me kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana panstami nilhin pen kardom